Not sure what the hold-up is at now. Very close to stall. Christian Kennedy. Monterey Trail. Christian Kennedy. Monterey Trail. Yeah, heat 2. Yeah, heat 2. No, he's not in here. I don't think he. No, he's not in here. I don't think he. Mv buatc Gabriel. I don't see him. Is that Rosemont? She's built like you. Faix ga'naaiv mbuo. So it's better. Right. If she was built like me, she'd be a sprinter. No, no, no. She was, it was, no, she was. She was well suited. Nyungc naaiv meih hiuv duqv nyei. Nyungc naaiv tiux i nzuonx. Tiux i. Oh, meih hiuv nyei. One thing naaic maaih jienv nziaaux buonc ninh mbuo naaic gengh se kouv suv naaiv. Mv buatc Gabriel. I don't see him. Is that Rosemont? She's built like you. Faix ga'naaiv mbuo. So it's better. Right. If she was built like me, she'd be a sprinter. No, no, no. She was, it was, no, she was. She was well suited. Nyungc naaiv meih hiuv duqv nyei. Nyungc naaiv tiux i nzuonx. Tiux i. Oh, meih hiuv nyei. One thing naaic maaih jienv nziaaux buonc ninh mbuo naaic gengh se kouv suv naaiv. Mv buatc Gabriel. I don't see him. Is that Rosemont? She's built like you. Faix ga'naaiv mbuo. So it's better. Right. If she was built like me, she'd be a sprinter. No, no, no. She was, it was, no, she was. She was well suited. Nyungc naaiv meih hiuv duqv nyei. Nyungc naaiv tiux i nzuonx. Tiux i. Oh, meih hiuv nyei. One thing naaic maaih jienv nziaaux buonc ninh mbuo naaic gengh se kouv suv naaiv. Once again, from the finish line, underneath the trip or the high jump, the JV boys results. High jump, JV boys. Mengh aqv, mengh. She just wanted to do it. Yeah. I'm not sure what the high jump is at now. Very close this far. This is heat 34, 4x4. Once again, from the finish line, underneath the trip or the high jump, the JV boys results. High jump, JV boys. Mengh aqv, mengh. She just wanted to do it. Yeah. We got heat two. Mv maaih nqemh. Heat two.